Тҟәарчал ақалақь аҿы иргылахоит аиаша ахаҵаратә уахәама ааӡаб зхызгаз раԥхьатәи аԥсуа Евстафи Епсилтәи, иара убас Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Тҟәарчалтәи еибашьцәеи рыхьӡала. Аԥшьаҭыԥ аргыларазы мышқәак раԥхьа ирылаҳәан атендер, арзаҳалқәа алазҵо аргыларатә кампаниақәа зықәныҟәаран иҟоу акритериақәа рхыԥхьаӡара аҿы иҟоуп. Аилахәыра ашәҟәы иҭагалазароуп, иара убас аус ауазароуп Аԥсны, аргылараҿы аԥышәа амазароуп 10 шықәса иреиҵамкәа. Аилахәыра иамамзароуп ашәахтә маҵзура аҟынтәи аҽԥныҳәа. Ауахәама хәҭа-хәҭала аргылара иақәшаҳаҭзароуп. Тендер достаточно, я думаю, в этом смысле целесообразен, потому что эта постройка, собственно говоря, будет вестись на народные деньги. Поэтому мы заинтересованы, чтобы те строительные организации, которые непосредственно подключатся к этому тендеру, имели это в виду. И мы хотели бы, чтобы именно с учётом этих особенностей и велось строительство. Ввиду того, что общая сумма проекта, которая приблизительно нами определена, это около 50 миллионов. Она ещё не собрана, поэтому основополагающее заключение по тендеру будет формироваться на базе того, что непосредственно строительство будет идти в несколько этапов. Ауахәама аргылара еиҿкааҩцәас иамоуп Апостол Симон Кантәи Евстафи Епсилтәи рдоуҳатә фонди Тҟәарчал араион ахадареи акультура гәыҳалалратә фонд Ашанеи. Ахәыҷқәа рыцхраара инаҷыданы уи ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп ауахәама аргыларазы еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа адгылара рыҭара. Афонд ахахьы иагеит Евстафи Епсилтәи ихьӡала ауахәама аргыларазы аԥарақәа реизгара. 2018 шықәсазы Тҟәарчал ақалақь имҩаԥган агәыҳалалратә марафон. Убри амарафон аҳәаақәа ирҭагӡаны изган 5 миллионк инареиҳаны аԥара. Аԥарақәа зегьы аҵәахырҭатә банк аҟны иҟоуп. Насгьы ҳџьынџьуаа аӡәырҩык адырра ҳарҭеит аргыларатә маҭәахәқәа хәыда-ԥсада ишҳарҭо ала. Иара убас жәабран 20 рзы Тҟәарчал ақалақь имҩаԥгахоит агәыҳалалратә концерт. Убри аконцерт аҳәаақәа ирҭагӡаны ихацыркхоит ауахәама аргылара. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал зыргылара азгәаҭоу ааӡабхгаҩ Евстафи Епсилтәи ихьӡала аныҳәарҭа архитекторс дамоуп Гьаргь Баронин. Иара иазгәеиҭеит апроект ашьақәыргылараан Аԥсны иҟоу аиаша ахаҵаратә уахәамақәа рыргылашьа аԥҟарақәа ишрықәныҟәоз. Архитектура в данном случае формировалась на основе задания. Есть так называемый термин «архитектурное задание на проектирование», которое было сформировано отцом Виссарионом, как глава нашей Абхазской православной церкви, и в данном случае и мной. Этот тандем, это основной, который формировал именно архитектурное задание на проектирование. Плюс, конечно же, и непосредственно местоположение будущего храма. У нас была очень долгая эпопея с выбором участков, потому что это достаточно ответственное мероприятие, и надо было подобрать оптимальное такое решение, при котором бы возможен именно построение культовой постройки. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, аргыларақәа анымҩаԥысло аамҭазы уаҟа ишьақәыргылахоит авидеокамерақәа, урҭ аинтернет иадҳәалахоит, агәаҳәара змоу аргыларатә процесс иацклаԥшларц. Атендер алахәхара зҭаху аргыларатә кампаниақәа рхаҭарнакцәа ирымоуп алшара акультура гәыҳалалратә фонд Ашанаҿы хадара злоу аинформациа аиура, иара убас мчыбжьык ахь знык ԥшьашала архитектор иацәажәара, мамзаргьы ирызцәырҵуа азҵаарақәа рыҭира абри аҭел аномер ала: 964 92 10. Абзиара ҟауҵар, Анцәа иуԥигалоит, рҳәоит аԥсуаа. Ауахәама аргылара аԥшьызгаз агәыӷра рымоуп аразра аарԥшны ари аус зыбжьы ақәзырго ауааԥсыра рацәаҩхап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.